zindegir fuaijja, luwai no táikko, luwai luwai táki, añáre dil no báingo, luwai luwai táki, añár dillan báñgi, ki cánti faiba añáre buzái do, zindegir fuaijja, luwai no táikko. Nizor decór modde ehón maa, baf, bái, boin hárai ene dase eçé aigí giyé añára bekkín. Te ehón gura gara fuaindor kúcilla buli hene dilor modde cók laiggé. Di tuáñra dua goriba hámica. Mace ek matto, dui tin mace ek matto di fariben. Incállah dibolla añí toiyar así. Oke, cúru. Incállah, cúkuriya. Cúndor kela iba. Añí hámica dase tuáñralla kucíc gorí tákim. Ar entún fuain basiyum añí. Entún añí fuain basiyum. Entún tuáñra kela bade baruwa timottún, baruwa timottún añí fuain basiyum. Entún uggwá uggwá fua loi ene bodda uggwá tim banaiyum, ibálla dure dure kela faiyum. Tuáñra Allah dua goijjó de kile. Incállah, oke? Oke. Walaikum assalam. Walaikum assalam. Walaikum assalam. Ibá añárar Mujib bái, zeén organizer or modde cámil asé. Mujib bái, keén asó? Onorattún dase e tournament ibá mani donor moksud ki? Ar dase onorattún ki atikka dase mani cók óiyore fuaindore kúci bella dase giya laiggé? Hás gorí e match ibá donor ekkán moksod óiye de, añára zedún niki Arkanottún Rohingya mozlum báiyain haça hái, mara hái, hosto fai zin aiccí. Toi azi añárar zedún niki nojuwan báiyain ókkol, fuain ókkol asé, iínottún kissú dil cóñço óiye, yíanor mazé perecani yían dur goríbolla hoi, kúci táibolla hoiyóre, añára ei mani match san di de fottí ek báiye niki kúci gán hásil gorí fare. Asóle tuáñra request goijjó, hámica añí age ditam, 2 mac, 3 mac baze baze, ar ki de mac? Toi añí age tuáñrar fúañti kélatam, toi ehón zehón fet fet aigiyói, boc toc óigiyói, ar kéla no farir. Toi nizor decór modde ehón maa, baf, bái, boin hárai ene dase eçé aigí giyé añára bekkín. Toi ehón gura gara fuaindor kúcilla buli hene dilor modde cók laiggé. Di tuáñra dua goriba hámica. Mace ek matto, dui tin mace ek matto di fariben. Incállah dibolla añí toiyar así. Oke, cúru. Incállah, cúkuriya. Cúndor kela iba. Añí hámica dase tuáñralla kucíc gorí tákim. Ar entún fuain basiyum añí. Entún añí fuain basiyum. Entún tuáñra kela bade baruwa timottún, baruwa timottún añí fuain basiyum. Entún uggwá uggwá fua loi ene bodda uggwá tim banaiyum, ibálla dure dure kela faiyum. Tuáñra Allah dua goijjó de kile. Incállah, oke? Oke.